bizin vwayaze, e le biro di direkter de pourswit piblik inn desid ki pa pou ena okenn prohibition order kont mwa. E mintnan, lafer va et fixe pou le 15 mars, me antretan, DPP gagn drwa get tou file ki ena e li pran desizion, sipa li anvi kontigne al delavan ou pa le 15 mars. Me pou mwa, se enn fos case konple ki nou tou kone. Inn fer politikman pou rod anpes mwa koze. Bien, bien difisil pou fer anpes mwa koze, mo bizin dir ou. E demin, nou pe fer enn konferans de pres Reform Party a 2 er a lotel Suffren. E mo invit tou bann zournalis pou et prezan demin dan lakonferans de pres. Ena boukou zafer tre inportan pou lepei pou explike demin. Alor, an se ki konsern lanket de lapolis, ena bann zafer ki pa korek ki pe deroule, nou kone. Ena dimoun mafia ki involve ladan, ena polisie involve ladan, ena bann manter ki involve. E mo'nn fini met enn case kont l'ASP Gurra, e mo'nn met enn notice to suit kont le komiser de polis osi. E la, mo bann avoka, Met Antoine Domingue, Yash Badin, e lavwa Pazani Rengasamy, nou pe osi met enn case kont sa manter ki apel Perrine, Kinsley Perrine, lot manter ki apel Sunil Boulaki, avek sa boug apel Satis Fogula. Zot panse, koumadir, kan zot gagn kas avek lisim pou zot al rakont seki zot rakonte, ki zafer la fini lamem, me zot lager dimoun ki pa bizin, zafer la pa fini lamem sa. Aster, mwa, mo met zot dan box pou poz zot kestion. Alor, touletrwa pou bizin vinn reponn aster, zot gagn zot papie avek isie Lakour Siprem biento. Pa mwa, me bann dimoun inn kite, me seki li an posesion e ki inn avoy lapolis, li montre bann konplo ki inn fer kont mwa. Li montre tou sa. Kone, depi fevriye, mo ti fini al donn lapolis enn precautionary measure pou mo dir, get ki zot pe al fer. E sa deklarasion ki mo'nn fer la, lapolis pa'nn al warn Boulaki, lapolis pa'nn al warn Lissim, ou bizin poz ou lakestion ki fer. E an out, zot al fer statement la, e vremem konplo ki mo'nn dir la, samem inn arive kont mwa, mo ti fini dir depi fevriye. Me kifer lapolis pa'nn fer so travay? Kifer zot pe krwar enn residivis? Kifer zot pe dir 10 an apre boug la, azordi seki li pe dir, zot ples reliance, seki 10 an avan li pa ples reliance? Kifer sa boug Boulaki la inn sanz so version? Ena trwa independent witness inn donn statement ladan pou montre konplo ki'nn fer, ikonpri zournalis de Top FM, Mervyn Bitton, apre ki'nn fer enn lemision e ki'nn zwe bann recording lor so emision. Plis ena Ruben Mooroongapillay, plis ena ankor lezot temwin. Me tou sa bann prev ki'nn fini amene, fini montre lapolis la, la si zot ankor pe tergiverse. La, Gurra, yer dan lakour, inn dir ki li pa gagn drwa vini pou li vinn asiz dan lakour. Lakour mem inn gagn sok ki li vinn asize, parski DPP inn fini avoy enn let pou dir ki ASP Gurra fode pa dan sa lanket la. Bizin met enn new inquiry team. Parski li inplike, ena bann alegasion tre grav kont li isi. E li pa gagn drwa kontigne fer lanket, limem kan ena sa alegasion la kont li. Direkter pourswit piblik inn avoy let lapolis, Gurra ankor vinn asiz dan lakour. Ki li vinn asize dan lakour, kisannla inn donn li instriksion, ki li pe vinn fer, ar kisannla li report? Me tousala, bizin kone kouma se fait-il ki enn dimoun ki DPP inn fini dir pa gagn drwa dan sa lanket la, li vinn asiz dan lakour, zordi isi li revinn asize la. E la, inn met sa bien kler, yer e azordi, ki li nepli inquiring officer dan sa, parski li mem inplike. Eski mazistra inn apel li alor la zordi kan li pe asize? Be, ou pa trouve li fini ale zis avan ki, kouma kes pran li leve li ale? Be ki li pe asize, li pe gete sa letan la. Li peye ar larzan kontribiab sa. Sa travay ki li vinn fer isi la, vinn sof ban dan lakour. Be tousala montre ou ki ena enn manipilasion par deryer e Gurra inplike kareman ladan. Se larezon ki fer mo'nn servi li enn notice to suit sou Public Officers Protection Act. E li pou bizin vinn reponn devan lakour, mwa ki pou poz li kestion. Piblik lepep, ena boukou lafime zot pe zet dan lizie lepep, lor boukou zafer mo pe trouve. Mo'nn res trankil inpe tro lontan, dime mo pou koze, ek tou bann manm Reform Party pou prezan, e tou zournalis kapav poz nou kestion.